Stasera andiamo a cena sul mare quindi faremo aperitivo e cena sul mare Sì, ma vediamolo insieme Devono aver fatto sinnesso su sto pelle qui Mamma mia, allora Non lo sai che so, io sono una di quelle che è stata rapita dagli YouTube Sì? Ahah Vabbè stanno anche riportando C'è il vetro, è talmente lezzo non vedo mia se dove sto andando Non importa, dove vai sempre dritto? Te lo vedi? No, c'è uno che deve girare Quando? Lucifer son of the morning I'm gonna chase you out of earth I'm gonna put on a iron shirt And chase the devil out of earth I'm gonna put on a iron shirt And chase the devil out of earth I'm gonna send him to outer Oh god Ma fra tutte e due si faceva le altre figure della moragna Certo, eh E stasera comando io Capito? No te No te Che casino Ti hai capito? Poi Ma frazzi Ti ho Ti ho Mi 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 Mi